Tus nej tab tom pom ntawm no nws yog noog yaj yuam. Lawv muab kaw rau ntawm lawv lub zoo los yog lub xum xav lawv kaw tsiaj no. Yaj yuam yog ib yam peb cov me nyuam yaus thiab peb cov me nyuam Hmoob twb tsis tshua pom, tsuas pom hauv duab xwb. Yaj yuam yus loj hlob los ces yeej tsis muaj nyob tom hav zoov lawm. Vim kuv xav tias peb daim av Nplog yeej muaj tsawg thiab ces tu noob tag lawm na. Ces yog xav pom yaj yuam no ces tau tuaj saib ntawm xum xav los yog ntawm zoo no xwb. Nws zoo no tab sis nws nthuav tuaj nws loj tas zog na. Hnub no nws tsis khav tsis nthuav los xyov yog lawv nkag mus tu tu hauv nws thiaj tsis khav xwb. Yug tsiaj yog yug li yug cov yaj yuam no no ces tsis tshua kho siab, rau qhov hais tias muaj tus poj nrog tus lau na. Nej ntsia zoo nkauj npaum no na, zoo nraug ntxiag xwb tus lau. Tus saum no tus lau loj loj lawm puab ib co ncej xi mas no rau nyob, ncej zeb no rau nws tsaws saum na. Tej tug no txawm yog yus mus pom rau tom hav zoov los yus yeej tsis tua na, zoo nkauj dhau. Thiab yog ib hom tsiaj uas muaj tsawg tshaj plaws li hom tsiaj no. Yus loj hlob li no tsuas hnov tej laus tias yaj yuam yaj yuam xwb. Thaum pom kiag no yeej tsis yog tias tsis zoo nkauj na, zoo nkauj tas zog li. Nej saib no ne, yaj yuam na, loj tiag tiag, thiab cov tw zoo nkauj tas tas li na. Ob tug ntawm no yog noog noj ntses. Cov noog noj ntses no tej zaum lawv coj txawv teb chaws los yug xwb, rau qhov yus loj hlob rau daim av Nplog no yeej tsis pom cov noog noj ntses zoo li no. Pom cov noog noj ntses uas tus dawb dawb na, ces tus me me aiv ntawd xwb, ho cov no ces yeej tsis tau pom li, nyuam qhuav pom no xwb thiab. Cov no tej zaum lawv coj Thaib teb los coj qhov twg los yug lawm. Ob tug no ces yog nws sawv muab tauj rub ntseg txij nkaus yus qhov tsos na. Ob tug no los kuj tsis kho siab thiab vim nkawd muaj khub, yug muaj ob leeg nyob rau ib lub nkuaj no ces tsis kho nkawd siab pes tsawg na. Yog tias yug ib tug xwb mas kho siab thiab tsis cas pes los yog tsis tsim nyog yug. Vim yug ib tug xwb no ces ua rau tus tsiaj ntawd meem txom zoo nkaus koj muab tus tsiaj ntawd kaw rau hauv nkuaj xwb. Kev hlub los tsis muaj, kev phooj kev ywg los tsis muaj ces zoo nkaus tus raug txim xwb. Ces yog leej twg yug tsiaj no ces yuav tau yug ib khub li no. Yog nyob nyob ho yog hais tias ib tug twg tuag lawm no ces ho coj pais tso kom nws mus nrhiav seb pom laib ib tug khub rau nws, es txhob yug ib tug ib tug na. Muaj tus puav tsiaj lawv muab kaw rau hauv zoo no yog ib leeg xwb yus hlub tas zog li thaum yus pom. Tus nej tab tom pom ntawm no yog kauv dawb. Nej puas tau pom hais tias kauv dawb zoo li cas? Kauv dawb ces zoo li no na. Nej ntsia kiag los rau cov nroj ntsuab no twb pom ntsa paug dawb paug na. Cav ntsa cig tsawv thiab na. Yus mus pom tom hav zoov ces yeej khiav tib tug me dawb pwb paug los ntag kuv xav, tab sis yeej ib txwm hnov tej laus hais xwb. Nas dawb pom lawm thiab, tsis tau pom npua teb dawb, ho nas kos dawb los kuv pom lawm na. Tshuav tus kauv dawb ces npaj no kuv pom kauv dawb ces seb tshuav dab tsi dawb xwb na. Ho tsiaj dawb no mas nws zoo li tej twm dawb tej xwb thiab na. Nws plaub muag daj daj xauj nkuj nkis li no xwb. Tus no mas kauv dawb tiag tiag lauj, zoo nkauj thiab ntxim hlub tas tas li. Muaj nws tib leeg xwb thiab na, nej ntsia dhia rau tom no li. Nej ntsia pom kuv thaij no, nws dawb thiab tsis dawb los xam maj ntsa ntsa li lub teeb tsawv na. Tus kauv dawb no los kuv xav tias yuav kho siab tas zog, rau qhov muaj nws ib leeg xwb tsis muaj lwm tus yuav dawb li nws li thiab ne. Thiab tus dawb li nws no mas muaj tsawg kawg nkaus na. Ces yuav laj nrhiav laib ib tug dawb los nws khub kuv xav. Lub ntiaj teb no hom tsiaj no muaj tsawg. Tus nej tab tom pom no yog kauv liab. Tus kauv liab no qus qus na, nws tsis seej li tus kauv dawb puas tas na. Ncig nqua los txog pem no, nyob tib pob pem no ntsia ntsia tuaj xwb. Ho tus kauv dawb ces nws pais nyob tom no, ncig ncig tom no lawm. Nej ntsia tus kauv liab ces kauv liab qus mus no. Kauv liab ces nws los pom koj ces nws yeej nres li no, tom hav zoov los nws yeej nres li no. Nws los tib tug khuj khuaj khuj khuaj li no li. Tus ntawm no kauv liab, nej ntsia tus liab no thiab tus dawb puas tag no mas, nej ntsia kiag tus dawb xwb mas nra paug. Tus liab ces los tib tug liab plub pliv no xwb. Tej tsiaj no tsim nyog peb yuav tau txuag thiab, peb tsis txhob muab tua tua lawm thiab kuv xav, rau qhov tias cas nkaus tuaj pom no ntxim hlub thiab zoo nkauj kawg nkaus. Yog nws nyob rau tom hav zoov es yog lawv muab tso rau tom hav zoov no tej zaum cov plaub daim tshiab dua no thiab. Tej tsiaj no nws raws zoo nkauj tshaj no na. Qhov no lawv muab kaw rau qhov no lawv twb tsis tshua pub thiab, lawv pub tsis zoo thiab nws kuj tsis tau dej haus xim yeem thiab, nws kuj tsis tau dhia ywj nws siab thiab no ces ua rau tus tsiaj mus kev muaj ntsis txhav ceg, thiab tus tsiaj tsis tshua zoo nkauj rau cev plaub pes tsawg. Yog li ntawd thaum kawg no ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg uas nej saib kuv qhov video no. Thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov pub rau nej kom ntsib kev noj qab nyob zoo na txhua txhua tus phooj ywg zoo.